And a man joining the team from M Sport, Ott Tanak, and his co-driver, Martin Jarlioma. He was like the bad boy of the WRC. Mulle meeldis, ma võin ka öelda, et tead vend käib ese enne. Ta jõutas kohe minna ja jalaga ukse lahti lüüa. Kahjuks oli see selline pöörd ukses, see või vastu nina tagasi. Inimesed tunnevad mind nii hästi, kui meedias kirjutatakse, et ma olen halb inimene, et sinu pärast halb inimene. And when he looks at you, there's no smile, there's no expression. He looks like a serial killer. Teine ja kolmas koht on okeid, aga selleks, et rahul olla, kindlasti tuleks võida. Aga tüdrukul on kõrini sellest, ma tahan teda kodus. Ma olen üks kõige suurem fänd olla. Ei, ma ei tea aru. Ma ei tahaks uskuda, et kõik saarlased päris sellised kanged kadakad on. Kindlasti on vestlikke saarlased ka olemas.